Nah, ini nih dia kembang kelape. Ambil diwawancara, Bang Repe boleh, udah boleh. Nah, boleh. Ngapa dia itu? Hah? Ngapa rokok di mulut aja, di tangan? Buset. Besan dari Cepete baru sampai nih. Alhamdulillah. Kemana nih, Ustaz? Lagi siap-siap. Sampai mana ini? Cibubur sih ini. Cibubur. Pringgondani ya? Pringgondani. Ini besannya Bang Abi Bahrun. Bang Abi. Hari ini acara pernikahan dia. Siap. Tanggal berapa ya? Sama Kok Yona katanya. Oh. Ya, Koyona ya? Koyona. Koyona, iya ntar kita nganter besan sekalian pang pintu. Siap, siap, siap. Tanggal 20 September 2025. 2025. Mudah-mudahan lancar semuanya. Oke? Amin. Bang Abi, apa benar nih rumahnya Pok Yona? Oh benar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpan sampan. Ketemu di Kayangke. Siapa di depan? Ayo bang, tamu sama rombongan baru nyampe. Oh, tamu sama rombongan baru nyampe. Mau ngapain pagi-pagi? Begini bang, saya dengar di sini ada kembang desanya bang. Kalau nggak salah Pak Pok Yona namanya bang. Apa betul itu bang? Betul itu bang. Di sini kembang desanya Pok Yona namanya bang. Eh bang, burung gelatik main di ayunan, pun sawok kesambar petir. Pok Yona cantik emang udah keturunan. Makanya banyak cowok yang pada naksir. Betul kagak saudara-saudara? Oh kalau burung gelatik main di ayunan, burung kutilang gimana sarangnya bang? Lalu Kalau Pok Yona cantik emang udah keturunan, yang mana orangnya bang? ada di dalam, Ada bang? ada. Kalau begitu ayam sama rombongan udah boleh masuk dong. Di sini ada aturannya bang. Oh begitu? Iya. Kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Nah terus? Abang sama rombongan datang kemari. Ayo pengen tahu apa niat tujuannya. Oh begitu bang? Ya iya bang. Eh bang, makan sekuteng di pasar Jumat bang, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Ayo datang sama rombongan bang, maksud hati nganterin Tuan Raja Mude mempersunting si Tuan Putri. Betul nggak saudara? Oh, Oh jadi lantaran Tuan Raja Mude abang sama rombongan datang kemari. Bang Abi bang, Tuan Raja Mude ayo. Oh kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Oh begitu? Kagak salah abang datang kemari. Ayo pengen tahu apa syarat tujuannya. Oh begitu. Iya. Eh bang, kalau abang tahu dalam lautan, pasti abang tahu si truk sekarang. Ayo datang sama bang, banyak bawaan bang. Ada emas perhiasan, ada parcel, roti buaya juga kagak ketinggalan bang. Ada emang roti buayanya? Mana roti buayanya? Nggak kelihatan roti buaya. Angkat. Ada no belakang. Punya ende roti buayanya di belakang. Eh, iya. Anak-anaknya juga ada bang. Awas kabur ntar bang. Gimana bang? Ayo masuk nih. Eh, tar dulu bang. Udah luping dari kan Tangerang, kedipin mate cari menantu. Pasang kuping biar terang bang. Nih hadapin dulu. Koyona punya palang pintu. Jadi abang mau main jago-jagoan nih? Bukan main jago-jagoan bang. Lah terus? Terusnya kita beli peti aja nih ke Ciawi. Ngapain? Mancing ikan di pinggir kali. Lah terus? Kan kita mau melestarikan budaya batik. Lah iya. Nah, kita mulai di sini bang. Oh begitu. Emang kalau beli peti ke Ciawi bang, pulangnya mampir ke Cikini. Lalu? Katanya abang mau melestarikan budaya Betawi. Iya, Bang. Ya udah, kita mulai dari sini. Ayo mulai. Yang mana centengnya Pok Yona? Ini centengnya Pok Yona. Centeng bukan sembarang centeng. Oh, enggak, itu tempat kayak Upin Ipin itu. What? Buset. Centeng bukan sembarang centeng, Bang. 7 gunung, 7 kali, 7 lautan nyampe semuanya. Capek tuh terus. Bukan kelelep. Buset. Agak usah berenang. Bang. Oh. Pok Yona punya centeng, Bang Abi juga punya centeng, Bang. Nih. Oh. Centeng bukan sembarang centeng, 3 bulan, Bang, di Banten. Nah, itu nyari ilmu apa? Kekunci di musola. Masya Allah. Merebut. Itu centeng guru-guru apa itu centeng itu? Buset. Ya, Ini seperti ya elah. Bang, kucing kurus mandi di papan papan nagari. Mana Rumah ada? Bang Soleh. Waduh. Gua kurus emang kurang makan, Bang. Ya. Kemarin golok, gua ludahin meleleh. Hah? Ngomong lele, Bang. Ludahnya. Ah. Udah lawan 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 lawan. Lawan centeng centeng, jangan malu-maluin Pok Yona nih lawan. Lu lawan sama-sama bewokan lu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo denger di kampung ada jagoan ya, Bang? Ada gotong, lagi juga ada. Buset. Ntar mana di kampung? Bang, bener kampung ini. Kan nih, Bang, sahabat lewat ini adanya ngalangin. Kalau lu gue semua tahu tuh. Ngelupain aja orangnya. Kira lah ya, tancep, lu lawan dulu, ada gua di belakang. Abang di belakang, gua di belakang. Bang, anak itu nggak main gua perkutut. Gua sama ngomong nih, Bang. Gua rambut. Buset ya. Dia juga ya. Dalam mainan. Kenapa belum? Bang, piting cek cerah. Jangan sepikul depan pintu. Lawan terus. Dia tadi itu ngeluarin tepok nyamuk, jurus tepok nyamuk. Nyamuk. Iya, lu lawan terus, ada gua di belakang. Iya. Abang di belakang. Bang, jalan-jalan sedang tengok. Bang, udah gua ngejeng terus. Lu ngomong si jago. Itu gepeng. Buset deh. Lu jangan punya, Bang. Gua ngina. Gue ingat mainan. Lu dulu dah, lu main dah. Jadi gue dulu nih. Lewatnya Jadi. duluan. Lu gak selek. Jadi cinta kita. Bang. Bang. Bang, kalau abang kalau udah merah, Bang, tentu abang tahu kali mana. Kalau abang mau lihat ini melihara, nih Bang, lihat air nih mainan. Main dah. Nih, Bang. Lu kan ada asam urat. Itu apa itu bisa begitu itu dia? Ah, Segitu doang menang lu. Hah? Gue pengen lihat mainan. keluarin, keluarin, keluarin. Keluarin setengah aja. Tengahnya nih. Ya, setengahnya. Ada gua di belakang, lu lawan dulu. Belakang gua romanya di kenceng dah. Gila. Udah. Jangan kebanyakan, jangan kebanyakan. Udah, jangan kebanyakan, jangan kebanyakan. Kakinya panjang banget, ngangkut. Gua juga yang lawan ntar. Dulu. Jangan salah makannya lu orang. Lawan lagi dah, ada gua di belakang. Jalan-jalan cepet dong. Bang, itu kembang kamu ntar, Bang. Ini Bang, lu boleh biji, Bang. Boleh. Hot. Berisik lu. Yuk, tuh motor. Bukan sayang orangnya, motornya. Boleh juga mainan. Lu mau ngopi dulu dah. Ngopi tadi. Lagi. Jadi. Boleh kalau gitu mah. Iya. Bener belum ngopi ini ya. Iya. Udah bayar lu. Jatuh, pengek bener. Iya. Aduh, bikin cuma nyari keringet doang, Bang. Kalau lu ngeliat di sini orangnya, Bang. Boleh. Pondok Aren banyak Cinanya, Bang. Ini kampung banyak orang Betawinya, Bang. Itu yang pakai baju oranye yang di belakang tuh, Bang. Siapa namanya, Bang? Gerak dikit, gua copotin tulang ikannya. Lah, gua itu. Lu tuh di belakang mulu. Dulu lang gede jam gua banting diburu. Enggak, kalau alhamdulillah ada gua di belakang. Oh, gua ludahin lu, Nah, Mek. gua di belakang. Ya. Baik betul, Bang. Halo. Hah? Plastik itu. Ulang lagi. Lu tulang lu Peci lu miring, benerin dulu. Ah, bener. Ah, buset, bego. Apa emangnya? Lurusin bukan dimiringin. Tolong. Jadi. Kata juga apa? Tadi kata gue yang lawan, apa jadi gue lawan? Tengah-tengah, gue mesti lihat. Gua mesti, gua aja. Gua mesti lawan pakai ini begituan. Ya kan? Ya, lu lawan dulu dah. Ada gua di belakang. Iya. Eh bang, lawan dulu nih temen gua nih. Masih ada. Jago aja dia nih. Iya. Lawan dulu deh. Gua panas kalau gini caranya nih. Gua ini golok lu. Eh bang, lu kenang golok gua nih bang, si Burik namanya. Ya. Serem amat aja jenteng si Burik punya golok. Eh si Burik nih, dia ngebah di laut kagak lama tsunami. Sakti ini. Menggelisir ke gunung. Udah lama gempa bumi. Gempa bumi bang. Terus Dia laut ke gunung bang, dia mampir ke dapur. Dapur, apain? Nasi sepukul habis. Bos, lu yang makan? Golok. Golok lu yang makan. Gua, lu makan. Tapi belum lawan golok. Belum ada lu. Senang bang. Lu lawan dah, keluarin. Begini. Serem banget. Ya. Buset deh. Itu dia. Gua marah ini. Ya. Taruh itu, taruh pakai lu. Buat potong bawang dibawa, buat potong bawang. Gua marah. Ini golok separuhnya lagi manain. Bisa dapur, golok Apaan sih? Agak ada. Itu bisa kuntet begitu. Golok. Ya, golok kuntet dibawa. Lu lawan bang. Eh bang deh. Gua action sih, genteng. Ya lumayan dapat kayak dua. Iya salah gua. Eh bang, nih lu kenalin sama gua empat batu. Gua lahir bulan mulut tanggal atu. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabok gigi lu tinggal atu. Buset, jadi lu yang namanya Mat Batu, yang katanya jawara para juara. Kapan lu tahu itu? Nggak salah tuan rumah punya centeng gaya lu. Eh Mat Batu, nih lu kenalin sama gua Rojali. Kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang buat hari. Oh, jadi lu yang namanya Rojali? Emang? Eh Rojali, kalau lihat kebayaran hati-hati jangan licin. Kalau niat kagak sampean pilih mati apa dibatalin? Yang pulang sono. Pulang. Bang, pakai dibuat kali ini suruh pulang gimana bang? Lawan lah. Mau nggak mau, ya kan? Bang, ibarat baju udah kepalang basah bang, masak nasi jadi bubur. Biar kata gue mati kepalang tangan bang, setapak gue mau bakalan mundur bang. Apalagi ini bang buat juragan muda gue nih. Oh, Bang Abi, ya kan? Jangan kata palang pintu, palang kereta gue gigitin. Ayo kali lu. Buset, bukan bang, ada lanjutannya bang. Kalau lu maunya begitu, sampai mana gue turutin? Jadi gua gitu mah. Oh, jadi lu mau turutin macam mana? Eh bang, no, gua coba bajunya merah. Kalau begini gua marah. Oh ame-ame belalang kupu-kupu keprok dah biar lebih jagoannya kita adu. Boleh. Ini kalau nalit kalau bolok emas, separuh bendo separuh emas. Di depan gua liga mie panas, gua cacak pakai tangan. Oh, saya kayak tukang rujak. Jadi lu mau main golok Pak Tau? Lah iya. Roti buaya kembang kelapa di Betawi dibuat arak-arakan. Emang ilmu golok gua kagak seberapa. Kalau urusan berkelahi begini, ucus lu gua bikin berantakan. Ya, kalau gua belum pulang, kalau lu gua belum pulang. Yes. Golok juga dia. Hah? Manain golok lu. Bang, gua dulu bang. Eh, Buset, deh. Oh, Rojali balikin golok gua. Itu goloknya mahal. Iya. Ada remote enggak? Iya. Dia lupa. Eh bang, itu golok ada remote bang. Iya lo apa? Kalau gua pencet gua harus balik lagi. Ih, kagak percaya gua. Pencet. Tuh, Oh. lagi. Eh, jangan Cukup. Ada bocah yang banyak kan? Oh iya. Bang, balikin golok gua, Bang. Enak aja lu. Mau gua 300. Ya, aduh, anaknya masih kecil-kecil ini bang. Mana besok mau sunatan anaknya ini dia. Oh gitu. Iya. Bang, gimana bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rontok semua tuh bang. Emang kembang jambu bang pada rontok bang. Apa ada saat lagi bang? Eh bang, gua cermek jangan diasinin. Makan nasi di kandang kuda. Syarat pertama ya udah abang penuhin, tapi masih ada syarat kedua. Sebutin abang, jangan pakai lama. Juragan mudanya udah keringetan nih. Beri langsung. Tukang sate dagangnya malam. Muter ya, muter-muter ketemu Hansip. Terus? Ayah minta jangan cuma bisa berantem. Ayah mau denger lagu siknya yang paling sip. Oh bang, tumbuh ketan jadinya uli bang. Ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak Betawi belajar mengaji bang. Kalau cuma lagu sikeh, nih bang, dilantunin. Mana ayah pengen denger? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Lil, ya Lil, ya Lil. Assalamualaikum ya ahlal baitil kiram. إلى جميع لحرمة آباء الرؤوف فأقبلوا فنقبلوا وإقبلوا بمدخل السرور جميعا رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Apa masih ada syarat lagi bang? Cukup dah bang. Saya cuma bisa bilang pohon mangga bukan sembarang mangga. Buahnya satu, tulung petikin. Ayo bangga bukan sembarang bangga. Calon mantu yang begini yang diarep-arepin. Alhamdulillah. Itu kembang apa mau diapain bang itu bang? Oh ini bang buat bocah-bocah bang, kumpul bocah-bocah. Oh, bocah-bocah. Sekali pengantin, doain semoga samawa ya. Bocah-bocah mana bocah-bocah? Mana ini bocah-bocah? Kembang kelapa, kembang kelapa nih. Ayo. Ayo, ambil, ya. Ambilnya di dalam kantong. Ayo, bocah-bocah ambil. Nah. Emaknya ngikut ngambil juga, nggak apa-apa. Yang biru di kantong abangnya ini, yang yang biru. Ini anak-anak kagak dikasih jajan begini nih. Ya, sama di 2000-an sama mana? Galak bener.